Locual ta e conseho di CAFT, asina cu nan cu a cuminsa e tempo ey dia 2 di juni, a cuminsa cu e conseho nan, ta 13 conseho a bin dilanti, entre nan e prome ta pa asina por haya baha gasto di producto y servicio. Aki nan sigur ta importante pa mi menciona, dus nan ta 13 recomendacion y di nan e nan mi ta bay bisa un rato cortico asina cu nan kico e ta encera. E prome ta otro manera indica pa baha gasto di servicio di producto cu 39 miyon florin. Durante e tratamento di presupuesto 2022, nos a traha un nota di cambio, di cual nos a baha e suma di producto y servicio cu 3 miyon. Pero banda di dje, CAFT a keda insisti e ora cu mester baha mas. Y nan ta caminda cu nos a duna un splicacion breve, caminda cu mi por bisa, cu a corta, dus cu pa nos corta 28 miyon, pero aki nan, si nos corta, si, si gobierno cumpli cabalmente cu e recomendacion aki, esaki lo encera cu gobierno no ta paga gasto pa vacuna di COVID, cu gobierno no ta cumpra computer pa polis, pa censo y otro departamento nan cu ta esencial pa e trabou y servicio publico. Tambe ta encera pa gobierno cera Traimerdia, kiermen cu mucha nan no tin opvang y tambe nan tur maestro perde nan trabou y nan na Traimerdia. Banda di esaki, ora e nan no paga pa cuminda y remedi pa prisonero y tambe pa adicto y tambe pa cu nan tambe tin locual ta e edificio di John F. Kennedy, caminda cu nos a integra tur departamento nan di cu tin di haber cu enseñansa a hinca nan hunto. Esaki lo encera tambe ora nan si mester corta e 28 miyon di servicio di producto, cu aki tambe lo mester corta, locual ta dus lo mester pone hende nan back otro caminda. Dus algo cu mi ta bisa no ta realistico. E otro recomendacion ta riba Serlimar. Pa bisa hopi corto, locual cu ta wordo pidi aki nan, lo hiba como consecuencia cu Serlimar tin cu bay failliet. E bay failliet, nos tur sa kico ta bay pasa, tur hende tin cu bay cas y den esaki tambe Aruba tin un problema mas grandi, cu locual cu ta bira parti di desperdicio. E recomendacion number 3 ta pa mantene e recorte di 2,6%. Nos tur sa, esaki ta algo cu awor aki nan gobierno ta bezig cu e gobierno hunto cu Rijksministerraad, Conseho di Minister di Reino, y aki nan nan e lo encera en corto pa no paga e ambtenaar e 5% di recorte. J, e recomendacion number 4 ta pa baha gasto di personal na 417 miyon florin, cu esaki ta encera en corto ta baha overtime di ambtenaar nan cu ta bisti uniform, e ambtenaar uniforma, baha esaki drasticamente. Si nos bay na e di 5, nan ta pidi nos pa compensa e loonbelasting cu 5 miyon florin, ta un discusion cu nos a hiba, pa kico, pa sobra pa alivio fiscal, pa pueblo por surpasa, locual ta e pandemia aki nan, 1 di januari 2021 a baha locual ta tarifa di loonbelasting. Y awor aki nan, en corto, CAFT kier pa nos hisa esaki back. Awor, bo ta wak na number 6, ta bisa nan pa drecha compliance di DIMP, kico nan kier pa Departamento di Impuesto bay cobra pueblo 20 miyon florin mas. Tambe, number 7 ta bay riba AZV, locual cu ta en corto, locual cu ta pidi ta pa corta di mas gasto di AZV y pa laga pueblo paga ora nan, pa locual ta mas, pa locual ta dokter y remedi.